Reka dutangure tumwakira mu gihugu cacu ciza c'u Burundi aho twarumaze imisi hari Starboy twakwakiriye. Murakoze cyane kunyakira mu gihugu cy'amata n'ubuki, igihugu ciza cyane, igihugu twaronkeyemo byinshi, igihugu catumye tunafatana rutema ikirere tukagenda kurondera ubumenyi hanze. Now I'm international promoter, international YouTuber, international influencer, kubera ko hari byinshi ndiko ndagira ko kumbure murakoze kunyakira mu gihugu canje, igihugu ca papa na mama ndetse na famille yanje muri rusange. Amatwo kubaza tuti wavuye ngaha ujanye na Natasha hamwe na manager wiwe ariko umwanya tukatukubonye ushitsi wenyene. So jewe nibaza ko narihiwe indege ku batabizi na Natasha Ngendabanka, indege y'amafaranga menshi cyane ndetse nibaza ko nakonsomye amahera menshi cyane ku ruhande rwa Natasha Ngendabanka kuko ni hotel twashikiyemwo, ni hotel bakoresha amadolari, ni hotel je ni kintu nabona yuko kizoba nko mu myaka 10 canke mu myaka 20. Kubona rero tutazananye na nyakubawa manager wa Natasha kubona akira nta kibazo bon namufata telefone. Kubona rero tutazananye na manager wa Natasha bafise ibikorwa byinshi byo gukora, bamaze kugera hariya anye ibintu vya management kenshi sindavyinjiramwo, ikiza nuko jewe nashitse y'amahoro baramfata neza, ndakoresha n'amafaranga mva amahanga kumbure ibintu kugira bishore kugenda neza cyane. Nibaza ko bagiye mu rugendo rw'akazi uno musi tuvugana cyangwa uyu mwanya tuvugana bamaze gushika mu gihugu ca Kenya aho bagiye kubandaniza akazi. Arono ko ari featuring, arono ko ari kurondera concert, ariko uko biri kose nuko bari mu kazi kandi tunabasengere cyane kubera ko nabantu beza cyane kandi bafitiye runini igihugu cyacu cy'u Burundi. Okay, muri make ikindi kibazo ca kabiri, Uganda usanwa wamaze iminsi 2 nimba atari 3. Ni 3. Muri rusangi Uganda onyitandukanye gute n'u Burundi warumenyereye? Uganda iratandukanye n'u Burundi. Uganda umenga bari mu yindi si. Uganda bambwiye ati urashobora kumara amezi 3 utabonye mariage. Abigeme baho barirekura cyane kandi nta mwigeme aba serious mu rukundo ngo arafise umusheri. Hari nahantu nagiye mani urusare runini, hari nk'abakobwa benshi bashika nk'ijana bariho ku kwezi, winjiye utanga 30 by'amaganda. Abo bakobwa bose ushaka uracako, urumva naciye mvuga ati burya anyu Burundi bw'iwacu Imana iracari hagufi yacu kubera ko ari ibintu byinshi bitaba hano mu Burundi wacu, ariko Uganda biba. Ariko nahananiwe no gufungura ibiraya bicumbye, ibiraya barabicumba mu kubiteka n'ibitoki barabisha, barafise akantu kabisha. Uganda ikindi kintu nakunze Uganda nuko umuntu nubwo bari umuzamu, abazamu tubimenye umenga baracafuye, tubamenye umenga nta kintu bari, urumva. Uganda n'umuzamu avuga icongereza kabisa, narabikunze. Ni ibintu byiza cyane kuko iyo igihugu cyanyu kivuga icongereza buri muntu wese akabaza icongereza aba ari byiza cyane. Ikibazo ca gatatu, urugendo wakoze ruvuze iki kuri Starboy mu mwuga wiwe ndetse no mu buzima busanzwe? Runo rugendo nakoze icyo ruvuze before kanshimire Natasha Ngendabanka. Natasha simba nkwiye no kumuvuga mu izina kubera ko apa rero gukora ibintu kinyamwuga akabikora ashaka yuko ibintu byiwe bigera kure, arafise n'ikindi kintu cy'umutima mwiza. N'umuntu muri kumwe atifuza yuko ugira ikibazo, ibaze turi kumwe muri Uganda, nkeneye amazi umpaye $50, umpaye $100 ngura amazi, uyampaye ndi mu Burundi urumva ko nshobora kuriha n'inzu umwaka wose. So apare yuko twajanye mu by'akazi nkuko yari yabinsezeraniye, n'umuntu yitaho umuntu akumva umenga ni mutonya wiwe. So ni byiza cyane kubatahura ibyo turimo, kubatabitahura byinshi babona umenga harimo ikindi kintu kitari, bakabona ati none kubera iki Starboy yatwawe na Natasha, kubera iki jewe. Nibaza ko umuntu wese arafise umunsi wiwe, umuntu wese arafise igihe ciwe. Ndi wa mbere w'umu YouTuber ajanye hanze y'igihugu, ajanye n'umu artist, bisigura ko kubona bibaye ari jewe ubwa mbere, bisigura ko nabandi bazobiboneraho bakabatwara mu bindi bihugu kumbure barondera ubumenyi hatandukanye. Kuko uno munsi sinagarutse ndi Starboy wa wundi, nagutse nagiye mu nda y'indege, indege ndayizi akantu rero utosigana, nagiye no muri toilette ndafata video, avuga ataje simba nafasha ka video bakaduha tukarabe mu kazi naho bakatweye ndaza kukabereka mu buzima bwanje naho icyo nungutse, naronse experience. Nagiye mu gihugu bavuga icongereza gusa, ntashobora kuvuga ngo mpamazi mu Kirundi, iyo nkeneye ikintu mvuga mu Cyongereza cyangwa ikiganda nka pampararanya ibyo nshoboye kuvuga, urumva. Kandi ikindi kintu gitangaje mwabonye nari nagiye mfise iyi sakoshi yonyene, ariko ngarutse mfise iyi ni sakoshi
ino sakoshi ni full package urabona ukuntu nambaye ndaberewe nsa neza guys bino bintu birazimvye uno mupira ugurwa amafaranga 200 y'amarundi kandi ninga mu Burundi je umpaye amajana 200 y'amarundi sinogura umupira nasanga nguzi imipira nka 10 so urabona ukuntu nambaye ndaberewe isakoshi yuzuye shopping na korewe na Natasha ngenda banka nagiye mfise ino sakoshi yonyene bisigurikire nimwe navuga ati murajana umuntu nk'akazi ariko we akashiramwo n'ubundugu ubundugu ubufamilia urumva rero numuntu wo gushimira kubera ko akora byinshi bitandukanye fise full package shopping kandi ubona ko mberewe wababwiye naho neza nta muntu ajana na Natasha yambara nabi ndaberewe nsa neza kandi umurundi wese muri rusanga hari hose asa neza twese dusa neza ikindi kibazo Starboy aya ma commentaire ndazi ko waziraje sinzi ko waziraje ya de commentaire negative n'ama positive zagiye ziravugwa usega nabi cyane indege irasanzwe ntaco bivuga ko bavuze byinshi ça c'est de l'idiotie moi je ne suis pas intéressé avec ça mes chers amis je suis intéressé avec ça moi je suis intéressé avec ma vie et tu vois umuntu wese afise ahakuru ubugari kandi abo bantu wese bavuga uko nta nizo naraje je ne suis pas intéressé mes chers amis I don't know I know who I am ndazi icyo ndi jewe urumva we know how we do turazi ivyo dukora rero buri ziriya poste mwagiye murabona uri mu kazi nkora uratahura impamvu wagiye urabona ari amaposte utari mu kazi nkora ntutahura ivyari narabonye hari abantu benshi bashavuye n'abampostinze respect Natasha ngenda banga n'uyandi indege n'ubundi azondihira yindi tuzaje na Dubai tuje na Italy tuje na dukora kazi nuko bimeze je ni Starboy the ship n'umuntu asanzwe n'umuntu asanzwe mu bantu bose dukora umwuga umwe nije ndi wanyuma n'umuntu asanzwe ntaco bitwaye ngira wanyuma ariko nafashe rutema ikirere tu reka twongeye tugukeze uherutse koronka Silver Award 100,000 subscribers n'abantu benshi ni benshi cyane ni TV online ziki hari nyinshi mu gihugu zishitazwe zamenyekanye hari n'izizu zitarazishikana nawe uri muri bamwe ba mbere bashoboye koronka Silver Award katwange tugukeze merci beaucoup hama sinzi ko wobwira abakunzi ba Star TV ko uzodukorera umunsi mukuru bazita gutota tuzotota Silver bazana amafaranga kandi bampe sponsor ukumbure ushobore gusangira na buri muntu wese je na mahera mfisi ya danje kandi reka ndakwereke je nabwiye yuko je nagiye mu hotel y'amadolari ngo muchore Starboy urumva reka ndakwereka ayo bangaruye kumbure nkavuga ngo cyengo nta mahera mfise avavuga ngo uriya ngo ari kwivugisha amafaranga agira boss katembera na boss urudie nyuma hivyo acha wewe je ibaze Natasha yampaye nakandi kazina ubu yanyise Doraboy aya nayo bangaruye amadolari manda yafise ikintu gihari dukunde ibintu by'abagenzi bacu umugenzi wanyu ateye imbere ryoherwa kubera ko niyatera imbere nawe uzoshikirwa narabonye abantu benshi babajama babanijo hariho abantu banije ariko reka dukora akazi we know how we do iyo tuvuye mu gihugu bavuga n'ikiganda icyongereza turashiramo nakongereza kugira tubumvishe yuko tuvuye tuvuye ahantu so dushigikirane muri rusange reka nshimiye manager Rafa respect narafunguye neza navuye Uganda n'ibiro vyaduze navuye Uganda mfise amasakoshi abiri nagiye mfise isakoshi imwe navuye Uganda narose ama connection atandukanye twahuye na Yago twahuye na bande Natasha koze show itangaje imeze neza cyane byaranyeretse yuko umurundi yakoze cyane aragira kure indirimbo yarimbanye na Sheba yarayiririmbye abantu bose baratamba barahaguruka baravyina ndavuga ati mu Burundi kumbure dufise impano nyinshi zitandukanye so Natasha rero aringa aba artiste bose kubera ko ivyo yakoze nta wundi mu artiste arabikora nimuvuge ngo ndahengamye je ndi mu kazi inyuma yibi ya Natasha ngiye mu kandi kazi hageze ibindi akora tuzobishigikira ndana hanura bajya abantu usanga amaposti yabo bafise umuntu umwe bapostinga abantu babi ugasanga ari abandi ba artiste badapostinga shigikira abantu bose kugira bigende neza cyane so ndabashimire mwese mwansengeye mwanshigikiye ahanuguruye Natasha anuguruye murazi ko yari hindega abantu benshi cyane mbabare ndavuga cyane kubera ko niko kazi kanje Amipro amaze gufata indege ngira nk'inciro nka 5 indege yambaye yirihiwe na Natasha manager Rafa ari hajya bisigura ko nanje uno mugisha ejo nshobora kuja muri Dubai cyangwa nkaja muri Amerika ubu nta kibazo kandi ikindi kintu naco kubona nafashe rutemikirere nkagenda nkarengana airport bisigura ko jewe leta nta kibazo dufitani nta n'umuntu nivye bisigura ko n'undi muntu azondondera avuga ati twene mu Rwanda dukora akazi wewe wararenganye imbibe ni sawa
wowe rero utaragenda ariko usanga ufite ide n'umuntu cyangwa ufite ikibazo na leta wazogusubiza inyuma so nibaza ko ari uko nimba ari ibindi bibazo mumbaze akazo ka nyuma umuntu ari mu rugendo gira challenge nyinshi ize challenge wagize muri rugendo rwawe rwa Uganda Burundi runo rugendo challenge nagize nagiye ahantu mbona umukobwa araje kuntongoza acambaza ngo ndamuhangaye ndamubaza ati none ndaguhangaye je hari byo twapatanye jewe na wewe mana baganda kazi ni hatari nje tubona kubwira ati igihugu cy'abantu tukomeze tugisengera tubandanye tugisengera kubera ko hari ibintu bitabera hano ariko bibera muri ivyo bindi bihugu kandi Uganda ni igihugu cy'abantu bose kugira ubone umuganda 100% usanga bigoye usanga bigoye iyo niyo challenge nahuye nayo ibindi byose nta nzara nari mfise nta nyota nari mfise urumva nawe reka ndagutemwa akayoga kugira winywere from Uganda ako kayoga karazimbye cyane iyo ni gift nakuzani urumva rero dushigikirane muri rusangi dukundane ni byiza cyane respect mwese mudukunda imana ibahezagire reka tuje mu bindi kumbure ndakumbuye ubugari bwo mu Burundi nice welcome sasa none dore gore kamuyimbira hiyo uyu bamwita Mr Ives numwe mu bantu bakunda ibikorwa byanje numwe mu bantu bashigikira ibikorwa byanje nanakeneye na 50,000 nkamubwira ati chorera 50,000 arayama ubwo nagiye hanze urabizi ko nkenye kaka ariko nayifashe tu ndakenya ariko rutemikere barayifata urabizi ko nama nagucoye sasa amafaranga menshi mfise ahubwo umuntu afise amafaranga agira umutima wo kuyatanga rero natasha ko afise amafaranga akagira n'umutima wo kuyatanga it's good ibaze nagiye mfunguye muri hotel Club Dirac nari ndashika Uganda ntarasonza afise byinshi byo kuvuga about show nibaza ko zakubibabwira reka tugende manager Don't stop.